Bom dia, meninas. Mãe, perdoa se hoje nunca ser aquele filho que bu esperava de mim. Mamãe, perdoa. Mamãe, perdoa. Se hoje nunca ser aquele filho que bu esperava de mim. Bom dia, meninas. Kel vídeo li dja N fazeba el há 3 dias atrás e N tra-l N torna ben faze des di novu pamodi minis fika ta manda mensaji ta fla ma vídeo fika kunpridu ma es ka tene mega pa oia ti kaba. Bon, pur isu oji N sa ta ben faze-l más kurtu ki tudu ken ki ten poku mega ta oia ti kaba. Kel vídeo li N ben faze-l prinsipalmenti pa kes mai saia bonbiadu. Sim, pa kes mai saia bonbiadu. Kes mai ki ta apoia un fidju ka ta apoia kel otu. Kes mai ki ta kubri un fidju ta diskubri kes otus. Kes mai ki gosta di un fidju más ki kel otu. Saia bonbiadu, N sa ta ben splika nhos, saia bonbiadu. N dizenha pa N ben mostra nhos. Ka fika ben dizenhadu, mas ka nportan, nhos ta ntende. Kel-li ki é saia bonbiadu. Kel é saia di kes mai ki ta faze diferénsa entri fidju. Pa ladu li, kes fidju ki e ka ta kubri ta fika pa li, ta fika diskubértu. Pa kel ladu bonbiadu, é li ki e ta kubri tudu kes fidju ki e krê. Ta kubri uns, ta diskubri kel otu. Mai saia bonbiadu. Mudjeris. Nu para di ser mai saia bonbiadu. Nu ser mai saia largu. Saia largu avontadi ki ta kubri tudu fidju. Ka nu faze diferensa na nos fidju. Pamodi tudu fidju é fidju. As vezes ten fidju ki ta mostra-nu más amizadi ki kes otus, mas é ka pamodi kes otus ka krê-nu. Pamodi ten fidju ki ta xinti más avontadi di ben pa se mai di ki kel otu. As vezes ten fidju ki ta da-u pamodi el tene, kel otu ka ta da-u pamodi el ka tene. Pur isu, ka nu faze diferénsa na nos fidju, pamodi fidju tudu é fidju. Fidju tudu é fidju. Pa más nos fidju ka krê-nu, pa más nos fidju ta insulta-nu, ô ta maltrata-nu, ô ta trata-nu mal. Ka nu dizeja nos fidju infilisidadi. Ka nu pidi nos fidju praga. Pamodi nos é mai, nu ta kontinua mai ti fin di nos vida. Pa más bu fidju faze-u mal, pô-l di ladu, nton ka bu fala ku el, mas ka bu pidi-l praga. Si bu ka ta reza pa bu fidju, Pa bu pidi Deus pa djuda-l pa pô-l na bon kaminhu ô pa pô-l pensa midjór di bo ma bo é se mai, ka bu pidi-l praga. Si bu ka ta dizeja bu fidju filisidadi, ka bu dizeja bu fidju infilisidadi. Kes mai saia bonbiadu ki ta faze diferénsa na fidju. Ki tipu di mai abo é? Ki tipu di mai bo é? Un mai Ki fidju ta skrebe ma sta filís ô ki ta fla-u ma sta filís ku un mudjer ô ku un ómi? Bu ta fla kel fidju ma se filisidadi sta ta irita-u? Ma kada bês ki bu odja-l ta skrebe ma sta filís ma ta irita-u? Bo é ki tipu di mai? Ki tipu di mai bo é? Pamodi ami Nha dizeju é di oia nha fidju filis, mésmu ki ka sa ta trata ku mi. Nha dizeju é di oia nha fidju filis. Pamodi si nha fidju sta filis, ami N ta xinti filis pa nha fidju. Modi ki bu fidju ta fla-u ma el sta filis, bu ta fla ma sa ta irita-u se filisidadi? Ki tipu di mai abo é? Ha? Minis, ami dja sisti mai ta papia ku se fidju. Fidju purgunta-l, Pamodi ki bu ka gosta di nha mudjer? El fla, El ka gosta, el fika ka ta gosta. Fidju purgunta-l, Pamodi? Ki bu gosta di maridu di nha irma, bu ka gosta di nha mudjer? Nhos sabe kuzê ki el responde? Ah, maridu di bu irma el é órfon, el ka ten mai, el ka ten pai, é koitadu. Fidju responde-l, Nha mudjer tanbê ka ten mai, ka ten pai, el é órfon. El disliga se fidju tilifóni. Kel-li ta fladu mai saia bonbiadu. Mai saia bonbiadu. Óras ki bu ta apoia un fidju, bu ten ki apoia tudu fidju. Kes tipu mai tanbê ki ta tene fidjus djuntu ku es, gordu, lixu, balenti, ka ta trabadja, ka ta faze nada, ka ta buska nada faze, ta toma na kes otus, ta da kel ki sta xintadu dentu kaza nada ka ta faze. Nhos para. Nhos para. Bu ta toma na un fidju pora kel otu, si kel otu sta duenti, si kel otu é manku, ô si kel otu tene prubléma ki ka pode trabadja. Má si kel fidju pode trabadja sima kel otu ki sta ta da-bu, tudu ten ki ta ba trabadja pa da-bu. Bu ka pode toma na kel pa bu da kel otu. Kes tipu mai tanbê. Ki óras ki fidju sta ta da-l? Abo é un grandi fidju, abo é un xsilenti fidju. Dia ki bu para di da-l, abo bu ka ningen más pa el. Nhos para di ser mai saia bonbiadu. Mininu ser mai saia largu, ki ta kubri tudu fidju. Ami si kre fidju disidi na ka trata ku mi, N ta ama-s tudu igual. Ami si kre fidju ta ditesta-m. N ta ama-s tudu igual. Undi ki N pô un ki N ta pô kel otu. Pamodi tudu sai di déntu mi. Tudu nos fidju ta sai di déntu nos. Si bu ka ta reza pa bu fidju, tanbê ka bu pidi-l praga. Su ka ta dizeja bu fidju filisidadi, ka bu dizeja-l infilisidadi. Nu ser mai kuretu, nu ser mai saia largu. Nu kubri tudu nos fidju. Ka nu kubri fidju na asnera. Pamodi óras ki bo é fidju ta faze asnera, bu ka pode kubri-l. Si fidju mata algen saltu lugar, bu ka pode bai pa bu ba fla ma é bo ki mata pa bu ba kadia na se lugar. Nau! N ta fla el ki mata, pa e ba kadia pa e ka mata más. Si un fidju furta, N ka sta ta ba kubri-l pa N fla ma é mi ki furta. Nau! É el ki furta pa e ba kadia, pa e paga pa se eru, pa e ka furta más. Nu kubri nos fidju na ben. Nu kubri nos fidju na ben. Nu kubri tudu nos fidju. Ka nu kubri un pa nu diskubri kel otu. Pamodi minis kuza ka sta bunitu mas. Nhos sabi pamodi ki N sta fazi kel vídiu li? Pamodi N sa ta odja txeu mai saia bonbiadu ta kubri un fidju ta diskubri kel otu. Ta duen pamodi ami N vive-l. Ami N vive-l. Kes mai ki ta faze diferensa na fidju. Mas é senpri kes fidju ki nhos ta faze diferensa ki más ta ama nhos, ki más ta adimira nhos. Ami N ten un adimirason inormi pa nha mai, ki foi un stribilin di mudjer ki kria 7 fidju el so ku ajuda di Deus, sen ajuda di pai. Mas e ta fazeba diferensa entri nos. Ti ki un dia, un vizinha pergunta-l, Anha N ten gana sabe, kel mininu la, anha é se mai ô se madrasta? E ka kontenti ku vizinha, e sai di kabésa ku vizinha. Mas kantu e ba kaza, e fika ta riflexi. Kel kuza dura-l na kabésa kantu ténpu, pamodi e oia ma e ka sa faze dretu. Ka nu faze diferénsa na fidju, pa nu maltrata un, pa nu ngoda kel otu, pa nu poi un na trabadju mo kamelu, Pa nu kria kes otus komu prínsipi ku prinséza. Pamodi ami N vive-l. Pur isu ki mi oji N ta fla nhos, nu ser mai saia largu pa tudu fidju. Nu ama tudu fidju igual, pamodi tudu fidju é fidju. Tudu fidju sai di déntu nos. Ka bu ser mai saias bonbiadus. Bon. Minis, N ka sa fala mas pa vídiu ka fika kunpridu sima kel otu. Nu ser mai saia largu. Pamodi diferensa na fidju ta traze sufrimentu na fidju. Diferensa di fidju ta poi txeu fidju ta sufri. Nhos fika dretu. Bon fin di simana pa nhos tudu. Divagar na mundu. Mamai.